So, welcome back again. Hari ini gue akan unboxing handphone Redmi 7. Nah, mungkin sebagian dari kalian sudah bertanya-tanya, kenapa ini masih disegel? Sementara kalau misalnya kita beli di toko-toko gitu, pasti kita buka barang dia. Ini pertama kalinya gue beli handphone secara online. Sebelumnya gue beli kamera secara online, ini gue beli handphone secara online. Makanya semuanya masih disegel. Dan ini gue beli di official store-nya Xiaomi langsung, karena gue nggak berani kalau misalnya beli di tempat lain. Dan yang pertama didapat adalah yang pasti handphonenya. Terus gue juga dikasih 2 SIM card, Smartfren sama IM3, yang which is gue nggak tahu makanya gimana, karena handphone gue nomornya udah 3. Nah, sekarang gue akan langsung unboxing aja. Ini pertama kalinya juga gue unboxing handphone sendiri, dan gue nggak punya cutter. Ya, ternyata penjepit kertas juga bisa mengunboxing handphone, guys. Ya. Jadi ini gue pertama kalinya beli handphone online, yang padahal itu sebenarnya ditakuti oleh cukup banyak orang. Ini garansinya. Ini boleh hilang nggak sih? Simpan dulu deh. Dan ini dia. Lama. Wih, keras. Ya, ini adalah casingnya. Sebenarnya handphone ini tuh udah kategori lama, tapi gue masih bingung kenapa dia harganya nggak turun. Ini seperti biasa manual book. Ini casing jelinya, warnanya adalah hitam transparan. Ya, not bad lah. Dan ini dia handphonenya, Xiaomi Redmi 7. Yang pasti dalamnya ada handphonenya. Kemudian ini tatakan handphone doang. Kemudian ada casan. Casannya masih tipe USB yang lama. Kemudian kepala charger dan sepertinya udah kosong. Ya, nggak ada apa-apa lagi. Jadi isinya hanya ini saja untuk di Xiaomi Redmi 7. Gue nggak tahu kenapa dia nggak dapat headset. Mungkin karena harganya udah kategori murah, tapi dia yang penting ada lubang headsetnya. Jadi kalian masih aman. Screen Snapdragon 632, baterai 4000, kameranya sih nggak bagus-bagus amat ya. Bisa nyala nggak? Nyala, saudara-saudara. Habis ini gue mungkin akan coba casannya, tapi nggak gue rekam karena gue beli ini secara online. Jadi gue memastikan kalau semua yang di video ini bisa berjalan dengan baik. Mending sobek dulu aja kali ya. Gue nggak bisa lihat kalau ada tulisannya. Oh, enaknya nyabek handphone baru. Ini kayaknya nggak usah deh, langsung gue pasang aja. Kenapa nih? Kenapa tidak mau masuk? Kenapa? Bisa. Agak mepet. Ini gue harus nyeting lagi handphonenya supaya gue terbiasa, karena mungkin dia stylenya beda. Cara nyabutnya gimana nih? Ini dia. Wah, ini harus dijaga baik-baik. Sebenarnya gue memutuskan untuk tidak menggunakan anti gores sih, jadi gue sengaja buka aja. Karena gue pengen nyoba rasanya menggunakan handphone tanpa anti gores. Semoga aja nggak rusak. Dan ini adalah Xiaomi pertama gue, ya bahasa Inggris lah, masa bahasa Indonesia. Negaranya Indonesia.
Oke. Dia setting, tapi gue akan mengakhiri videonya. Jadi ya ini dia video unboxing Redmi 7 gue. Dan ini pertama kalinya gue nekat untuk beli gadget secara online. Semoga semuanya bisa berjalan dengan baik. Termasuk kamera gue yang kemarin sampai saat ini sih masih oke. Dan ini mungkin adalah video terakhir handphone Oppo gua. Jadi gue merekam ini masih menggunakan Oppo F1 Plus, dan mungkin ini akan menjadi video terakhir karena handphonenya akan gua kasih ke orang lain. Jadi ya sampai jumpa di video berikutnya. Bye.